سلام الله عليكم تلاميذ السنة الخامسة ابتدائي. اليوم بإذن الله راح نطرقوا إلى حل الصفحة رقم 19 من دفتر الأنشطة. إذا نفتح الكتاب على الصفحة رقم 19 وركز معي جيدا. Donc c'est la deuxième séquence, c'est un vrai FINAC. J'observe, je dis, puis j'écris. ألاحظ، أقول وأكتب. J'écoute puis j'apprends la cantine. عندنا أنشودة أو خاطرة أو مقطع شعري على يتحدث على le FINAC أو حيوان الفنك. Donc le FINAC va passer. Il va tout ramasser. Il court derrière le petit lézard. Il chasse le petit lièvre. Il ramasse tout dans le noir. Vite, vite! Il court sur le sable. Allez attraper-le? Non, personne ne peut l'attraper. Le FINAC est petit mais rapide. إذن في هذا المقطع الشعري تحدثوا على طبعا لو فيناك، أنه الفنك يتغذى على لو بوتي ليزار اللي هما السحالي والسحليات، لي ليفغ اللي هي الأرانب البرية. أيضا هو سريع، يستطيع الركض فوق الرمال بسرعة. هل نستطيع إمساك لو فيناك؟ طبعا لا أحد يستطيع إمساك الفنك، هو صغير لكن سريع جدا. Deuxièmement, j'entoure les noms des animaux de la cantine. إذا راح نحوطوا على الحيوانات الموجودة في هذا المقطع الشعري. Donc le lézard, le zèbre, le lièvre, le chat, le renard. Je répète, le lézard اللي قلنا السحلية، le zèbre اللي هو الحمار الوحشي، le lièvre اللي هو الأرنب البري، le chat اللي هو القط، et on a le renard اللي هو الثعلب. Donc les animaux de la cantine sont le lézard et le lièvre. La troisième question, je réécoute la cantine puis je colorerai la phrase de la cantine. معناتها راح نعاود نسمع la cantine ومن بعدها راح نلون الجملة اللي رفدناها أو اللي رفدناها من هذا المقطع الشعري. إذا pourquoi personne ne peut attraper le FINAC؟ لماذا ولا شخص يستطيع الإمساك بلو فيناك؟ Est-ce que parce que le FINAC est petit mais délicat؟ حوسوا على الفراز هذه إذا كاينة في البيت المقطع الشعري. Le FINAC est rapide et fragile. Le FINAC est petit mais rapide. Donc la phrase الموجودة في la cantine هي le FINAC est petit mais rapide. نمروا الآن إلى تمارين الصفحة رقم 20. Donc la première question je complète نكمل. Donc de c'est quoi est un adjectif quoi cardinal. Adjectif cardinal راح نحولوها إلى adjectif ordinal. درنا دو زدنا لها يم ولات deuxième. Donc la même chose راح نديروها مع 3. Donc 3 plus im égale troisième. Après on a 4. 4 plus im égale quatrième. Maintenant, on a 5. 5 plus IM égale cinquième. La deuxième question. Je complète selon le modèle. عندنا le modèle أو أكمل على حساب المثال. المثال هو le premier jour, on a samedi. Donc, le deuxième jour, dimanche. Le troisième jour, lundi. Le quatrième jour, mardi. Le cinquième jour, mercredi. Le sixième jour, jeudi. Le septième jour, vendredi. Maintenant, quel est ton jour préféré et pourquoi? ما هو يومك المفضل ولماذا؟ Mon jour préféré est le samedi car c'est le week-end et le jour où je sors me promener avec ma famille. C'est-à-dire يومي المفضل هو السبت لأنه يوم عطلة نهاية الأسبوع وهو اليوم الذي أخرج فيه مع عائلتي للتنزه. نمر الآن إلى الصفحة رقم 21 والتي تحتوي على نص وأسئلة حول النص طبعا. Premièrement, je regarde l'image puis je lis. ألاحظ الصورة ثم أقرأ. في الصورة وش عندنا le FINAC. Un animal du désert. Le FINAC est un petit animal du désert. Il a des grandes oreilles et une longue queue.
La couleur de la peau est marron clair. Il vit dans des terrains creusés dans le sable. Le jour, il fait chaud, il se repose ou il dort. La nuit, il sort pour chasser les souris, les lézards et les petits oiseaux. Il est un animal nocturne. Donc la source de ce texte en مصدر هذا النص c'est d'après Claude May, Dictionnaire des sciences animales 2017. On va expliquer le texte bien sûr. Donc un animal du désert, حيوان الصحراء. Le فينك est un petit animal du désert. إذا الفنك هو حيوان صغير من حيوانات الصحراء. Il a de grandes oreilles. لديه أذنان كبيرتان. Une longue queue وديل طويل. La couleur de la peau est marron. إذا لون بشرة بني فاتح marron clair. Il vit dans des terrains creusés dans le sable. يعيش في حفر محفورة في الرمال. Le jour il fait chaud, il se repose ou il dort. في اليوم اللي يكون ساخن جدا مادام في الصحراء إذن واش يدير يرتاح أو ينام. La nuit بينما في الليل واش يدير il sort pour chasser. Il sort pour chasser معناتها يخرج ليصطاد. ماذا يصطاد؟ les souris الفئران les lézards السحليات et les petits oiseaux والعصافير الصغيرة. Il est un animal nocturne. معنى كلمة nocturne معناتها حيوان ليلي. Qu'est-ce que ça veut dire ليلي؟ هو الحيوان اللي يقضي يومه أو نهاره مرتاح نائم بينما في الليل يخرج ليصطاد الفرائس مثل البومة الخفاش وأيضا لدينا الفنك. Deuxièmement, j'observe puis je lis. Donc, quel est le titre du texte? C'est la première question. ما هو عنوان النص? Donc, le titre du texte est un animal du désert. La question B, comment s'appelle l'animal de la photo? كيف يسمى الحيوان الذي في الصورة? Donc, l'animal de la photo s'appelle le fennec. On passe aux troisième question. Je relis. Puis j'écris vrai ou faux. معناتها أجيب بصحيح أو خاطئ. Vrai معناتها صحيح. Faux معناتها خاطئ. C'est un petit animal. أنا نهضروا على le fennec. Donc c'est un petit animal. Vrai. Elle vit en mer. يعيش في البحر. Donc c'est faux. هذا خطأ. Le fennec il vit dans le désert. ولاحظوا لهنا كاين خطأ مطبعي في الكتاب. Normalement il c'est pas elle. راهم لي فراز كاع elle. Donc c'est faux. هذه خطأ مطبعي. Donc نتوما تجاوبوا على أساس إنها il. Il a une longue queue. Donc c'est vrai. طبعا الفنك لديه ديل طويل. Il a des petites oreilles. لديه أذنان صغيرتان. C'est faux. Il n'est pas rapide. هو ليس سريعا. Bien sûr c'est faux. نمر الآن إلى الصفحة رقم 22. J'écris la phrase du texte qui correspond à la photo. Donc تشوفوا مليح في الصورة ونكتبوا لا فراز اللي تمثل كل صورة. واش قلنا انه لما يكون الجو ساخن لو فينك واش يدير؟ يا اما يرتاح او ينام بينما في الليل يخرج يصطاد. اذا نشوفوا ركزوا مليح في لي فوتو وراح نبداو. اذا في الصورة الاولى عندنا لو جور il fait chaud le fennec dort. كما نلاحظ في الصورة le fennec راهو نائم. الآن الصورة الثانية le jour il fait chaud le fennec se repose. في الصورة الثالثة كما تلاحظون الفنك راه يصطاد. إذن la nuit le fennec sort pour chasser. La quatrième question. Est-il un animal sauvage ou domestique? Bien sûr, le fennec est un animal sauvage. Cinquièmement, maintenant je remplis la fiche d'identité de l'animal. راح نملئوا بطاقة تعريفية لهذا الحيوان. Je m'appelle le fennec. On m'appelle aussi le renard des sables. Je vis dans le désert. الآن j'ai معناتها لدي donc j'ai des grandes oreilles et une longue queue. Je chasse معناتها أصطاد. donc je chasse
نرتبهم حسب الصورة. إذن les lézards, les oiseaux et les souris. Je sors la nuit, c'est-à-dire أخرج ليلا. Je suis un animal nocturne.